Esey ta pa loke ta DIP y mi kier a enfoca tambe un rato riba e proyecto di Hotel Secrets na San Nicolas. Mi kier reitera cu Gobierno di Aruba a otorga e permiso di construccion e tur e permisonan relevante na e desaroyadornan aki na forma legalmente. Esaki no ta algo cu a pasa durante mi periodo tampoco, esaki ta di prome ainda tempo cu ex minister Otmar Oduber tawata minister. Pues e permiso di construccion ta duna legalmente, ta cumpli cu tur exigencia di ley. Tawata tin como 20 caso caba den corte y den e tur e casonan aki a check esaki, a toets esaki y a yega na mesun conclusion. E ley cu ta stipula esaki ta e mesun ROPV cu mi a menciona awor y den e ley aki cu ta un ley, a pesar di tur esnan cu a trece nan objecionnan dilanti, a tene cuenta cu loke por y loke no por, e ley ta stipula cu eynan na e sitio ey por bin un hotel di tres piso, si mi no ta ekiboca, y dentro di e cuadro di e ley ey nos ta actuando. Un par di dia pasá, si mi no ta ekiboká, dia 10 di mei, tabata tin un veredikto den korte, e último veredikto den korte, ku a wòrdu entamá dor di habitantenan ku tin problema ku e hotel, nan no kier wak e hotel bin einanan. I den e kaso di 10 di mei, hues pa promé biaha a tuma e desishon ku e ta duna un efekto pa posponé e proyekto, un schorsende werking, na e echo ku habitantenan tin un petishon òf un opheshon entregá. Promé biaha ku ta trata e tema di e schorsende werking aki, pues ku una bes bo entregá un opheshon, tin ku para tur kos. Esei nos lei no ta preskribí i gobièrnu di Aruba no ta di akuerdo ku e veredikto akinan. Gobièrnu di Aruba ta konvensí ku e interpretashon duná no ta interpretashon korekto i pues nos a apelá esaki i nos ta spera dentro di poko ku por tin un desishon riba e apelashon aki. Banda di esei nos a komprondé ku tin mas kaso andando ya kaba den korte, pues nos ta pendiente di e finalisashon di tur e kasonan aki. Gobièrnu di Aruba ta kere den desaroyo di San Nicolas i ta p'esei tambe gobièrnu di Aruba durante gabinete Wever-Croes uno a duna e permisonan relevante na e hotel akinana di Secrets. Nos ta kere ku ta San Nicolas ta e área ku tin ku desaroyá pa krea un loke nos yama groeipool, un polo di kresementu nobo pa Aruba. Den e leynan, por ehempel den e ROPV, a tene cuenta cu e tipo di desaroyo aki y nos ta convenci cu tin hopi, hopi potencial y oportunidad. Nos ta mira Minister di Turismo, Minister Dangui Oduber ta inverti hopi den crea un potencial turistico den embellece, por ehempel Baby Beach, Rogers Beach, etc. Pa asina nos por eleva e beyesa di e lugarnan aki pa sirbi propósitonan turístiko. Nos ta mira Minister di Energia kon e ta enfokando i invertí tantu tempu i energia pa krea di San Nicolas e área industrial pa loke ta energia. Talves un refineria manera nos tabata konosé ántes ku tur e huma sushi ei, esei lo no ta den e plannan di futuro mas, pero sí otro tipo di fábrikanan òf di industrianan energétiko. Por ehèmpel e proyekto di LNG ta un di nan, pero tambe tin mas ku e ta trahando riba dje den kuadro di hydrogen. I nos ta mira tambe ku Minister di Ekonomia ta invertiendo hopi tempu i atenshon na embeyecemento i atraé otro áreanan di desaroyo ekonómiko pa San Nicolas, pasobra no solamente San Nicolas meresé i Aruba meresé, pero nos ta kere den e potensial ku tin na San Nicolas. Pues e proyekto di Secrets aki ta un proyekto hopi importante pa pais Aruba, respetando derecho di tur habitante. Tin sierto límite sí ora bo tin ku tuma desishonnan den bienestar di henter un pais. Ta hopi mama i tata di famia ta biba na San Nicolas i ta traha den hotelnan te na Eagle, ku tin ku koi dos, tres bus tin biaha. Ta den transporte nan ta dediká 12, 14 ora pa dia pa nan por yega nan pia di trabou. I ta hustamente e mama i tata di famianan aki ta asina ilushoná ku e proyekto aki di Secrets ku ta duna preferensia na esnan ku ta biba pariba di brug. Pues awor akinan mi ke pidi nan un poko pasenshi, nos lo sigui atendé ku e temanan hurídiko den korte, pasobra nos ta un pais ku ta respetá lei, nos ta respetá nos sistema di korte, pero gobièrnu ta kombensí ku na final nos lo sali, e verediktonan lo sali positivo, huesnan tambe ta indiká esei den tur nan verediktonan ku bèrdat komo habitante por ta bo por indiká kiko ta bo deseo, pero bo tin ku komprondé, bo tin ku aseptá ku segun lei ei por bin un hotel i lo bin un hotel tambe. Nos ta spera si ku e ora no ta muchu lat. Cu e accion aki di habitantenan lo no tin como consecuencia cu inversionista ta bira su lomba y bay. Pasobra ora, bo por bisa b'a sali gana, pero Aruba a sali perhudica. Pues nos tarea awor aki nan ta atrobe den balance, bo tin cu balancea tur cos. Nos ta convenci cu esaki ta un bon proyecto, e proyecto cu nos kier, cu lo trece hopi desaroyo, no solamente pa San Nicolas, pero pa henter Aruba. Y nos lo sigui atende cu e tema aki den corte.